Herkese selamlar, kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Şimdiki tarifim simit poğaça. Çok kolay bir tarif. Mayasız hamurla kolaylıkla yoğurabileceğiniz, eliniz hamura bulaşmadan ve bekleme süresi olmadan yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Tarifime geçmeden önce kanalıma destek verip abone olursanız sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Hamuru için 2 su bardağı yoğurt, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 3 tane de kabartma tozumuz var. Üzeri içinde 1 çay bardağı susam ve 1 çay bardağı da yarısı pekmez ve yarısı su olan karışımım var. Susamımı ben kavuracağım. Siz isterseniz kavurmadan da yapabilirsiniz ama kavrulmuş daha kokulu, daha güzel oluyor. Karıştırma kabıma yoğurt ve sıvı yağımı alıyorum. Kabartma tozlarımızı da ekleyelim. Aslında bu hamur 3-2-1 poğaça hamurundan. Sadece sıvı yağı biraz daha az. Mayalı hamur gibi uzun süre bekletmenize ya da saatlerce yoğurmanıza gerek yok. Çok kolay bir hamur, elinize bulaşmadan yoğruluyor. Üstelik poğaça simit şeklinde de çok güzel oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Hamuruma 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Sadece spatula ile bile yavaş yavaş un ekleyerek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hamurum bayağı toparlandı. Biraz da elimle yoğurmak istiyorum. Azar azar unu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi elime de hiç bulaşmadan yoğruluyor. Misafiriniz geleceğinde de yarım saat önceden hemen yoğurup pişirebilirsiniz. Yarım saatte hazır olur poğaçanız. Hamurunuz ne çok sert ne de çok yumuşak olsun. Elinize aldığınızda, yuvarladığınızda hemen şekil alıyorsa yeterlidir. Gördüğünüz gibi tek elinizle bile beze yapabilirsiniz bu şekilde. Hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde bezeler alarak önce pekmezli suya, daha sonra susama batırarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim. Hamuru koparırken bile beze şeklinde hemen toplanıyor. Dediğim gibi çok yuvarlamanıza gerek yok. Koparıp hemen diziyorum. Bu arada pekmezli suyunuzu yarım çay bardağı bile yapsanız yeterli oluyor. Çünkü benim bayağı arttı. Ben peynirli yapacağım ama isterseniz sadece bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ortalarına önce çay bardağının arkasıyla bastırıyorum. Küçük küçük dilimlediğim kaşar peynirleri var. Onlardan koyacağım. Yaptığım simit poğaçalarımı 200 dereceye ayarlayıp ısıttığım fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Simit poğaçalarım pişti. Mis gibi kokuyorlar. Üstelik pastaneden alınmış gibi ağızda da kıyır kıyır. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.